Hello. Tai bishi thanks ase. Eman dur pra log kuribole aise aro etu ekla nohoi. Saman bi ani dise. Misa ase, misa ase, etu tu misa ase. Pap lagibo de. Alag alag bishi khishi mari kena ase. Khatam, khatam. All the way from Kiphire. Moi ke saman iman ani dia karne bishi thanks ase. Moi pra nohoi, tai la poisa pra ase de. Etu moi ke na sorom nakhelabi. Moi aji tu iman excited, tai ke log kuribole para tu na. Aro moi apni kiba ekta hudibo. Apna la content sai sai moi bi mon aram nai na. Etu karne moi ekta hudibo. Apni, acha, aji first time tai ke log kuri ase de, to moi tai ke ekta phui la ekta question de. Brother, apni to heartbreak hoise na nai? Ek bar bi? Hoise, bishi bar. Not ek bar, bishi bar hoise. Not only one times. More. More than. How many times? Kinti kurai ase. The most heartbreaking was two times. Two times. Kinga thakishe? Apna galti pra na tai la galti pra? It was misunderstanding between us. Not only me, not only them. Acha. Her bi nakoi, him bi nakoi, only them. Kandishe na kanda nai? Kandishe na kanda nai, kobi, kobi. Kandishe na kanda nai, usa kobi. Ha? Hoise. Nai. Bishi kandishe. Oi, eta enika. Mota khan ki kobo? Nakande bhabi de hoile bi heartbreak hua time te mota khan bishi control kurina pare to eni ulai jai, kandi jai. Ulai jai na. Acha, cho, jowan chokra khan. Brother, ki to bi kandishe koi ase, apnan heartbreak kunba kurile to apnan bi kandi, eku nohoi. Hoile etia to khushi ase de, bishi. Etia to moi bi jane ase, apni khushi thakia to. 100% de 100% khushi. Etia to khobor hisab to tai bi age te pra heartbreak hoi kena ase, etu karne etia to anda nishina ase, kotha kuri khushi. Etu tai la sai thakishe koile moi ke bi comment kuri dibi de. Single lamba na jabo etia. Depression ahishe na nai, any negative comment, bhal kam kurile bi mohan ke insult type na. Biya kam kurile bi double, bhal kam kurile bi double insult. Enika la type kuri saishe na kuri sai na. Any negative khan na. Most of the comments to hoile to bhal bi ahe, biya bi hoile bi, biya bi bishi ahishe. To biya te ki ase koile to, moi charity kam kurise de. Charity kile kurise? Manu khan hudi ase. Sorom nai, apni nijor ke sorom nai, manu ke bhik mangi bole. Moi ke iman tak koi saise. Hoile bi moi ki koise? Etu moi karne nohoi. Hoile bi moi Isor la kam kuri ase, bhabi kena kuri ase koi kena moi etu jawab di ase. Hoile bi bishi bhag to hoile to bhal kam kuri ase koi kena bishi bhag appreciate kore. Hoile bi bishi bhag to subscribers karne, nohole to poisa YouTube pra earn kuribo mon thaka pra eneka ase, eneka ase. Hoile bi no. Poisa to ami khan, ki etu ami khan la charity la kam to hoile to ami khan la YouTube account bi risk te rakhi kena banai. Kile risk ase koile to ami khan la etia YouTube la community te jaise koile to bank account details khan ami khan la description te bi halibole allowed nai, plus moikhan la screen te bi halibole allowed nai. Hoile bi ami khan, moikhan paibi napabi, moikhan charibi. Hoile bi manu la life bachabo nimite moikhan iman tak kuri ase. Hoile manu nabujibo, ki koi dibo? Aya, brother pra koa nishina, bank, moi tu moi la video te tu charity video bi kuribo najane de. Khali ekta kuri kena thakishe. Etu bi iman edit khan ki ki kuribo najane kena sister ke phone kurishe de, sister side na kena delete kuribo na ki koishe aro, enika rakhibi paribo, moi rakhi dishe. Apnan enika full risk pra charity video bana manu ke morom pra negative comment nadibi koi kena etu bi apnan ke janai di ase. Aro moi aji apni ke kile etu kotha hunishe, koi ase koile tu sister Chadingla la comment na last time tai bishi bhal kam kurishe to. Hoile bi manu khan pra biya biya comment dishe etu la related pra na apni ke hudishe bishi thanks apni pra enika bhal kotha subscriber khan ke, viewer khan ke, public kiman jun pra moi la etu channel sai ase apnan bi eta etu understand kuri kena manu ke negative comment dibole time te alop bhabna kuri sabi koi kena apnan ke request kuri ase. Aro moi kobo? Khali ekta ekla nohoi to. Acha, okay, okay, okay. Etu bi hali de. Acha, mohan negative comments khan to hoile to Moi koa nishina etu ekla nohoi. Kunba toh hoile toh ene biya biya comments kore. Ekdam mon te bukhibo napara la. Hoile moi etu khan reply nakore. Hoile moi aji koi dibo. Kun manu bhal kam kore na, etu manu ke bishi judge kore ho. Aro kun manu iman rough and tough thake, nahoile bi ekdam kiba hoi, etu khan ke judge nakore. Etu karne apni khan judge kuribo koile toh bhal biya ki ase etu jani kena judge kuribo lage. Plus, aro plus minus bi ase tate, hoile plus bishi jun toh hoile toh appreciate kore, bishi thanks ase. Aro bishi jun toh hoile toh report khan kuri dia aro ki ki kore. Last time te bi moi la channel ekta la te toh bishi report kurina thakishe. Moi etu karne moi review jaise hoile bi moi laga channel te eku problem toh thaka nai, hoile bi report mari kena thakishe. Etu karne enia nakuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aro yes, Sister Abila Sangtam, all the way from, came all the way from Kiphire to Dimapur. Aro tai aji yate moi la colony te aise, ena kurina ekta brother ke log kuribole aise, tai khan tinjun. To apni khan tinjun ke bi bishi thanks, ami la ghor te visit kuribole aha karne. Pani ekla hoile bi khela bole try kuri ase, hoile bi time napai kena ase etia tak. Moi pra time nade. To etu karne apni khan ke bishi thanks ase, aro apni ke bi thanks ase. Thank you so much. Acha, etu negative comment manu pra nabuji kena de to. Video skip kurishe kole to negative ahi jai de. Video skip nakuribo lage. Apni pra apna mon de manu ke negative comment dibole time de na video skip nakuri kena last tak sabi. Aro kuntu part te galti ase, etu la part te negative comment dibole pare. Hoile bi video incomplete hoi kena dia tu na biya ase. Etu khan bi apna bi sincere rakhibi. Acha, to ekta kotha de aro de. Ekta etia to etu to hoile to request ase ekta. Acha. Ami khan laga brother ekjun laga apna channel ase hoile bi overtake kuri ase, biya napabi. Eko nai, eko nai, eko nai. Ami khan Dimapur business kuri kena ami khan channel ekta pai thake na. Ami khan la vlog te bi ahe aro ami khan la Naga Hills Film koi kena ami khan la produce kuri thaka tate bi, tai bi, tate bi link ase, ami khan ekelogte banai ase. To tai la channel hoile to Dimapur Business koi kena thakise, hoile bi etu channel tu hoile tu manu pra hack kuri dise, unknown ekta pra. Etu karne tai etia notun channel khuli kena ase, Hinobo Naga Vlog aro Dimapur Business koi kena. Etu duita aro notun pra start kuri ase, etia he start kuri kena ase, 100 subscriber bi napunchi kena ase. Etu karne morom pra jai kena Dimapur Business koi kena likhi kena thakibo, tate apni khan jai kena support kuri dibi. Aro Hinobo Naga koi kena etu channel duita notun khuli kena ase. Tai la first channel tu hoile tu ban hoi jaise. Ban hoi jaise, matlab manu hack kuri loise na, terminate khaise na. Etu nimite apni khan ke request kuri ase. Ami khan laga etia co-actor kobo, etu Nagamese, Naga Hills Film koi kena ami khan etia starting jai ase, to tai khan laga, tai la channel te jai kena support kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Chalo, apna channel overtake kuri ase hoile Eko nai, eko nai. Etu eneka moikhan Naga manu bi eneka kura tu bishi appreciate ase de. Etu karan link moi ke pathai dibi, notun channel kun te ase na. Moi description te hoile bi share kuribo, moi la subscriber khan jai kena tai ke bi support kuribi de, koi kena apni ke request kuri ase. To brother, lots of thanks na apni ke, apni pra eneka busy hoile bi ek bar phone kura time te ghor punchi jai kena moi duijon eneka bohi kena collaborate video bana de bishi thanks de koi kena apni ke koi di ase. To aji la vlog tu yate pra khatam kuribo de. Thik ase, thik ase. Next video te aro log pabo. Bye bye. Bye bye. Thank you so much for watching. Bye bye.